Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws nawb. Hnub no ces kuv thiab kuv ob tug niam tij peb tuaj mus nrog yawm yij thiab kuv tus muam lawv hlais nplej. Tam sim no ces peb twb tuaj txog ntawm tsev teb, txog ntawm teb tas lawm, peb twb npaj mus hlais nplej lawm. Teb yog daj daj nyob zog sab tid. Ces peb siv zog seb hnub no peb hlais puas tas thiab. Peb tseem tuaj txog ntua no xwb. Ces yuav khaws liag peb mus hlais nplej xwb ne, cov liag ne. Tus niam tij thiab nkawd twb mus ntej tid lawm, tshuav peb mus no peb lawv qab mus. Hnub no ces nyob tsev kuj tsis ua tsi thiab, ces thiaj tuaj nrog yawm yij thiab tus muam nkawd hlais nplej, seb hnub no seb rau seb hnub no peb hlais puas tas. Peb hlais daj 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 nyob tid xwb, tab sis mas kuj loj thiab tsis paub tias hlais puas tas, tab sis peb siv zog cia seb hlais puas tas. Yog peb tuaj txog teb na, tuaj txog tim daim teb no lawm, yog daim daj no, daim no peb hlais. Loj thiab dav kawg thiab, ntau kawg li tias hnub no hlais puas tas na. Daim daj ntawd peb hlais no ntag, tuaj txog daim teb ntag, daj zoo zoo hlais kawg li lawm. Tab tom ces tab tom zoo hlais na, yog tseg ntev ntsis ces tej ua ntshe nws ho yuav lov thiab tsis zoo hlais thiab. Ntsia sab no mus rau puag sab tid mas cas zoo nkauj thiab kho siab tshaj plaws li. Ua teb dawb paug dawb paug xwb. Xiam ces kuv tuaj txog tim no ces lawv twb tuaj thiab na. Peb npaj yuav mus hlais nplej na. Niam yij thiab kuv tus muam thiab lawv ob peb leeg lawv twb tuaj thiab. Ho tus mus ua ntej no yog kuv tus tij dab laug na. Lawv twb tuaj tsib leeg ua ntej no lawm. Ho lawv tuaj plaub leeg tuaj thiab, ces teev tuaj peb 10 leej, 11 leeg na, 12 leeg na. Tseem tshuav kuv ib tug npawg tsis tau tuaj thiab, 12 leeg, peb 12 leeg hlais na. Tab tom zoo hlais ntawd tsis tau lov kiag, tab tom zoo hlais xwb ntag. Nqis qhov no mus nram qab teb no ces peb mam li hlais nce toj no kom tuaj. No yog kuv tus muam na, kuv tus muam. Lawv hlais nce no tuaj na, lawv twb tuaj cuaj leej no lawm, tuaj coob thiab na, no peb 11 leeg hlais. Nws tuaj cuaj leej ua ntej no lawm. Hnub no tshav kub kawg lawm. Sij hawm no ces tshav twb pib tuaj na, tshav twb pib kub tuaj lawm. Ntxhab kawg thiab tej no ces yog tos tsis muaj nplej twb yog tuaj ntawd los los nag ces nag muab kuav av tas lawm ces tsis muaj nplej lawm. Peb hlais no tuaj mus na. Peb hlais no mus na. No peb 11 leeg hlais, peb hlais nce qhov no peb, rau peb yig rau seb hnub no peb hlais puas tas na. Ziag ces peb twb hlais los txog pem no lawm, twb tav su thiab peb hlais txog tag kis txog tim no peb twb hlais puag nram no tuaj thiab. Peb twb hlais los txog ntawm kev no na. Peb leeg ces peb kuj hlais ceev ces yog thiab hlais no lawm. Ces seb tav su seb peb hlais puas nto qhov no mus rau peb luag nawb. No yog kuv yawm yij, yij tau hlais ntag. Muaj hnab kawg thiab na, cov nplej kuj muaj hnab kawg thiab. Ces twb yuav tav su ces peb hlais ib tag kis yuav txog li no ces tuaj peb siv zog seb me ntsis seb tav su peb hlais puas nto peb luag thiab. Ces niag Txoov los twb mus ua su thiab, twb mus ua su ces peb hlais me ntsis tuaj peb mus so su thiab tab sis mas ces siv zog seb peb hlais kom txog tav su seb puas nto luag na. Peb ob peb leeg coob hlais ces kuj hlais qis thiab ces thiaj hlais txog no lawm. Tam sim no ces peb twb hlais ib lwm ntawd lem rau tod peb twb lem tau los na. Peb lem ib voog tom ko los txog ntawm no lawm. Ces peb yuav hlais ntawm no mus txog tom ntug tom no ces peb mam nce ntawd mus rau puag pem luag ob lub pob ntoos ntawd ces peb lem ib lwm pem los mus tod ces twb ntshe mus ib lwm ntawd mus tod ces mam lem dav ib lwm tod los ntshe tseem mus lem ob lwm thiab na thiaj yuav tag. Cia me ntsis seb noj su seb peb hlais puas tas thiab. Zaj pem no ces nplej ib nyuag tuab thiab nplej zoo zoo thiab nplej tuab ntsis tuaj ces twb ntshe hlais tau ib nyuag qeeb zog lawm. Hnub no ces peb kuj tsis muaj tsi yeej los nkawd kuj hu niam tij peb tuaj nrog pab hlais thiab. Nkawd tuaj pab peb hlais, tuaj pab peb thauj ces peb tuaj nrog hlais thiab. Peb twb peb leeg coob coob kawg thiab, peb kuj hlais ceev zog, peb hlais tag ib nrab ntau lawm. Tshuav me ntsis ib qho me pem luag no xwb. Tej zaum tos hlais me ntsis tav su txog caij noj su ces tej zaum kuj tas thiab. Tag kis ces peb hlais no tuaj xwb nawb. Li xwb me ntsis peb sib ntsib dua nawb. Tam sim ces peb los mus so su nawb. Peb hlais qhov no mus rau puag pem no ces tav su ces peb los mus so su. Peb los so su nawb. Thaum ces tshuav yawm yij thiab kuv tus muam thiab tij dab laug xwb. Peb los mus so su lawm. Tshuav ib qho pem no, tshuav ib yam pem no ces me ntsis peb noj su tas peb tuaj hlais nawb. Tav su thiab tshaib plab kawg nkaus li lawm, ces peb los mus noj su nawb. Npawg los, npawg kuj tau su thiab ces peb los noj su tso. Tshuav ib qho me ntsis ces me ntsis peb noj su tas peb ho mam tuaj mus hlais, hlais me ntsis ces tej zaum kuj tag thiab. Lawv rau leej lawv twb los ua ntej txog tim tsev tim lawm nawb. Lawv los ib co ua ntej tas tas lawm. Cov nplej qaug tas nawb, cov loj cov qaug tas lawm, siav siav li zoo hlais nawb. Tam sim no ces peb los txog ntawm tsev nawb, peb twb txhij tsev tas lawm, peb twb npaj noj su xwb. Peb ces twb rau tau su tas lawm, yuav npaj noj su xwb nawb. Ntawd ces twb rau su tas nawb, hnub no ces kuj tsis muaj tsis nti ua su thiab. Muab ces yawm yij lawv kuj yuav teb qho nqaij thiab, ntawd qho kuj ib co ntsuag thiab, qhov ces ho yog ntsuag, no ces yog ib co hwb ib co taub thiab, no ces yog taum. Coob tshaj plaws li ces tau ib tsum loj loj no ces peb sawv daws zaum nkig lees xwb nawb. No xwb peb noj su ces Nyob nrog peb noj thiab na. Zaum no ces peb twb noj su tas lawm, peb twb pib tuaj mus hlais nplej lawm. Lawv hlais saum no los lawm, lawv hlais pem no los rau tim no na. Zaum twb hais qhov 1 moos lawm ces peb twb so su tas ces zaum ces peb npaj tuaj mus hlais nplej, hlais tsuam tas peb mus tsev. Tshuav ib qho me ntsis los ntawm qhov hlais nyob saum toj los rau saum qhov zoo nkaus li ib qho tshwm tshwm av saum rau saum ob tsob ntoo los rau pem tsob ntoo maj pem ko xwb ces ib kab me ntawd los rau tom no ces tas lawm. Tav su ces npawg Txoov tuaj nrog peb hlais thiab, ces peb 12 leeg thiab. Tab sis ces tav su ces thaum peb hlais nyaj ceev zog lawm, vim npawg Txoov nrog peb hlais thiab ces thaum kiag ces npawg Txoov ho ua su ces peb ho 11 leeg xwb. Ces yav tav su ces npawg Txoov tuaj ces peb 12 leeg, thaum peb hlais tau nyaj ceev zog thiab. Peb yeej coob kawg nkaus thiab nawb, peb 12 leeg nkaus los zoo nkaus li peb kuj hlais tsis qis thiab. Niam tij lawv thiab tij laug thiab ib co niam tais thiab yawm yij npawg lawv hu los peb hlais tsis qis thiab. Qhov nplej ces peb xav tias tej uas peb coob tias hnub no tav su tag kiag ces peb hlais tag no tab sis tag kiag peb kuj hlais tsis tag thiab. Ces tias peb hlais me ntsis kom tag rau peb mus ces peb mus tsev. Peb sib ntsib me ntsis sib ntsib dua nawb. Zaum peb twb hlais nplej tas lawm nawb. Xav tias twb mam tas no los zaum no kuj tas thiab. Peb hlais lej pub tim ko los rau ntawm no lawm. Peb hlais tas lawm, cov so los kuj so thiab. Tej uas yuav ziab li ib ob hnub ces mam tuaj so ntaus xwb thiab. So ntsis kom txhob sab ces mam mus. Ces peb hlais ib tav su thiab, peb hlais ib tag kis tuaj txog tsev no ces kuj hlais tas thiab. Qhov peb xav peb tias coob coob thiab ua ntshe hlais ib tav su xwb no tab sis mas nws kuj tsis tas ntawd thiab. Ib tav su ib tag kis no thiab tseem hlais ib pliag thiab mam tas thiab. Tab sis peb hlais tas ces tau me ntsis peb mus tsev xwb. Tab sis ces sab sab ces peb tseem so me ntsis kom los siav rau peb mus tsev. Tam sim no ces peb so tas ces peb los mus tsev nawb. Hnub no ces peb kuj hlais, peb kuj tuaj pab yawm yij hlais nplej, ces peb kuj pab pab lawv hlais daim nplej tas rau hnub no thiab. Ces zaum no ces twb rau qhov 1 moos ntau 2 moos ko lawm, ces peb kuj hlais tas rau hnub no thiab. Kuj xav tias tsam hnub no hlais tsis tas los hnub no kuj hlais tas thiab. Peb twb npaj los mus tsev los zawm nawb. Ho yawm yij kuv tus muam tseem zoj me nyuam nyob huv tid, lawv tseem tsis tau los, nkawd tseem lawv qab. Ces tam sim no peb twb hlais nplej tas lawm ces peb kuj mus tsev thiab. Ces ntshe peb yuav mus tsev lawm. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no ces kuv coj peb los sib ntsib li no xwb. Kaj ntug tias muaj dab tsi no los peb sib cog saib kuv mam coj nej mus rov qab mus dua nawb. Hnub no ces peb sib ntsib no xwb. Ua tsaug ntau rau nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Ua tsaug.